Sizler kapacağız. Neyse tek tek Biz döstürdün al peşte ömrün arnam. Ene degen atınız en bir kere mi? Ene kebay özümü emni tengele. Apa ak batasın arna balızda. Балдарына күйгін жарықша. Апа, сен бар жерге бақыт уялар. Аламдағы жалғыз қанша. Сен тарап болсоң, мен анда жемеш. Сен бар үшін ömürüm çalkılan deniz. Gözlerin çaynar, baktım uçaşa. Damanından öbüyün mağuşu beyiş. Apa, aktaktasın arna balızda. Apa, balda Yaşınız kutlu olsun. Siz de Ağustos asırınızın madanınız güzel gözleri görmek. Bizi cennet eder. Sizde de işine ilgili en sonu düşündük çarkıda son akıllarda razı uçuruyor bile. Rahmat. Gel otur. Cemile. Cemile şu. O kızlarımıza da bakalım. Mutluyum şu. Allah'ım, büyük balam, kızlarım, gelinim, Rusya'da жүрген balдар kızlarım, nerelerim, gelinim. Şu bardığınlarga uzun ömür kalayım, dünyada tinçlik kalayım, densoğluk, işleringерге ийгилик, ne qanday maqsad tilekтериңер болсо бардыгы орундасын, дайым ушинтип жаркылдап, ушинтип бала чакаң менен тынч болуп жүргүлө, силер дагы ушинтип ушундай мага окшогон апаларды ыраазы кылып, денсаулыктын иштериңер ийгилик болуп жүргүлө, тынччылык болсун, денсаулык келсин, эң керектүүсү ушу дүйнө тынччылык болсун, заманыбыз тынч болсун, денсаулык ырыс болсун, жүзүңөр дайым жарык болуп, ушу дайым жакшылыктарда ойноп күлүп, өмүрүңөргө береке берип жүргүлө балдарым ойноп. Келе, отуруп чай ичиңер улук болсун, дайым денсаулыкта болуп бирөөнүн элинде жүрөсүңөр, Алла Таалам өзү колдосун. Рахмат чоң, мен ыраазымын. Рахмат. Сүрөткө картасы бар, Gölü çaypalıp günden ucaya. Koldoruğun altı camalın çarkı. Biz döstürdün al peşte ömrün arnam. Ene degen atınız en bir kere mi? Ene kebay özümü emni tengele. Apa
жалгыз канышам. Ак батасын арнап алыста, балдарына күйгөн жарык шам. Сен бар жерге бакыт уяла, аламдагы жалгыз канышам. Аламдагы жалгыз канышам. Мен анда жеңиш, сен бар үчүн өмүрүм чалкыган деңиз. Көздөрүң жайнап, бактылуу жаша, таманыңдан өбөйүн мага ошол бейиш. Ак батасын арнап алыста, балдарына күйгөн жарык шам. Сен бар жерге бакыт уяла, аламдагы жалгыз